Okey, hari ini kami mewakili 15 organisasi yang untuk cuba mendapatkan satu dialog, tarik untuk dialog dengan Kementerian Dalam Negeri. Okey. Berkenaan dengan masalah sekarang yang dihadapi oleh komuniti pelarian. Di mana baru-baru ini ada banyak masalah yang dihadapi oleh mereka, dan kami rasa ini adalah ekoran dari tindakan atau pendekatan yang diambil oleh pihak immigration. Di mana satu aspek penting ialah penggolongan mereka atau layanan mereka sebagai parti lah. Pendatang asing tanpa izin yang juga ada masuk semua all types of migrants, all types of migrants from elsewhere yang ada di sini. Kita tak tahu untuk apa, dan apa yang kami faham dari dulu ini adalah termasuk even mereka yang ada elemen teroris pun ada dalam tu. Okey. Jadi kita tahulah kalau masuk dalam tu apa layanan sebuah negara terhadap pendatang asing tanpa izin yang juga termasuk teroris. Okey, mereka yang ada di sini untuk tujuan seperti undermining the security of the country and so on. Jadi oleh sebab itu masalah kita dengan penggolongan mereka ke dalam kategori itu. So jadi layanan yang mereka dapat baru-baru ni, especially dengan wabak COVID ini, macam tangkapan mereka, tahanan mereka, dan kemasukan mereka ke dalam kem tahanan yang sudah pun penuh sesak, di mana ini akan mendatangkan bahaya kepada kaki tangan Malaysia yang kerja di sana dan pelarian sendiri. Okay? So kita tak faham apa tujuan kerajaan kita dalam keadaan di mana pelarian adalah satu golongan yang tidak dapat pergi ke mana-mana. Mereka lari dari satu bahaya, mereka lari untuk selamatkan nyawa mereka. Ada mereka yang sanggup hilang nyawa on the seas untuk sampai ke satu darat. So mereka tidak boleh dihalau. Mereka adalah mangsa. Jadi mereka terpaksa berada di sini sehingga satu tempat baru dicari untuk mereka. So bila kita menggunakan pendekatan yang makes it impossible for them to tinggal di sini, macam mereka oleh sebab penyasaran negatif ini mereka hilang tempat tinggal, mereka hilang pekerjaan. So apa tujuan kita, apa kita nak buat dengan mereka? They are going to be here. Okay? So pendekatan seperti itu tidak bantu. Kita tak faham apa rasional kerajaan dengan menggunakan pendekatan itulah. So oleh sebab itu kita datang hari ini, kita nak minta dialog. Hari ini kita dapat berjumpa dengan Setiausaha Akbar, right? Setiausaha Akbar. Kita hanya dapat nama pertama dia, Encik Zulkifli. Dan kami telah present 4 cadangan dari semua kumpulan ini. Satu ialah bahawa kita perlukan pendekatan yang berperi kemanusiaan, dan bukan yang sesuatu yang memberi yang menyasarkan mereka secara negatif. Dua, hak untuk tinggal di sini sehingga mereka ditempatkan semula, hak untuk bekerja, dan juga hak untuk mereka yang ada dokumen UNHCR untuk bebas dari penahanan. So ini 4 yang kita present, dan pihak Setiausaha Kementerian dia telah memberi komitmen bahawa dia akan memberi satu respons dalam 2 minggu lah. Okey, kami telah menanya dia macam mana. Dia kata, kami kata satu dialog adalah penting,
So dia kata dalam 2 minggu dia akan beri respons. And the Sorry. excuse of the Hold on. of the government that they haven't signed the UN Convention on Refugees is an excuse. You didn't sign, but that doesn't stop you from being humanitarian, from treating people as human beings. That is our point. Whether you sign or not is another thing. We hope that they would sign. If they didn't sign, it doesn't mean that they can treat refugees any way they like. I think we don't accept that excuse. What we had suggested in our dialogue was to connect the government to some of the community leaders and representatives. We think that this is really important as they are starting to discuss more about the right to work in their consideration. They need to have very inclusive consultations with everyone, and that includes the community itself. We cannot just place them in different industries just by guessing. If it's not with the representative, it's then with grassroots organizations that work with these communities as well. So we have put that offer to them, and we hope that they will come back to us with a date for the dialogue so that we can continue with this. Kami juga actually mengalu-alukan kenyataan Tan Sri Anwar Musa baru-baru ini yang menyatakan yang mengulas tentang isu pengusiran pemegang kad UNHCR dari rumah-rumah mereka. Tan Sri actually terkejutlah dengan pengumuman ini sebab jadi saya rasa perlu untuk kerajaan Malaysia menjelaskan perbezaan antara parti dengan pemegang kad UNHCR. Dan seterusnya kami juga membangkitkan isu, kami mengalu-alukan kenyataan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mencadangkan untuk memberikan peluang bekerja kepada golongan pelarian. Apa yang kami harapkan ialah dasar ini dapat mengambil kira pandangan daripada pihak pelarian sendiri dan juga NGO yang banyak bekerja dengan pelarian untuk sama-sama membantu bagi membuat dasar ini. Dan amat penting untuk memberikan hak bekerja kepada semua golongan pelarian dan bukannya berdasarkan etnik ataupun negara asal ataupun agama tertentu sahaja. Terima kasih. Sebenarnya dengan tidak memberi pelarian status yang jelas, pelbagai penyelewengan berlaku. So sering kami dapati mereka ditangkap secara salah, disimpan di pusat tahanan tanpa sebab. Sebenarnya benda ni membazir masa, membazir wang, membazir duit pembayar cukai. So kami rasa dengan status yang jelas yang dijelaskan dengan lebih terang kepada rakyat Malaysia dan secara legal, penyelewengan ini tak akan berlaku, ya. Jadi kami menyeru kepada pihak kerajaan, kami ingin berdialog. Sudah bertahun-tahun kami sedia untuk berdialog bersama pemimpin-pemimpin masyarakat, termasuk pihak refugee dan asylum seeker lah. So kami harap, kami sedang menunggulah jawapan yang jelas, tarik untuk bertemu dan berdialog. Dan semoga pihak kerajaan tidak menganggap kami sebagai musuh negara. Kami sebenarnya rakyat Malaysia yang ingin membantu dan memperbetulkan kesilapan-kesilapan yang lepas. Sekian, terima kasih. Miss, kalau macam before this, bila bercakap dengan isu refugees, kita boleh tengok sentimen rakyat Malaysia sendiri terhadap, especially dekat social media yang macam agak keras terhadap refugees and then asylum, menyokong apa tindakan kerajaan walaupun orang kata melanggar hak asasi manusia sendiri. So itu kerana persepsi yang disebabkan oleh media, misreporting by the media. Lepas tu ada troll-troll yang seolah-olah digaji oleh pihak-pihak tertentu untuk menambah berita-berita palsu ini. So kami pun menyiasat jugalah siapa-siapa pihak-pihak ni yang terlibat. Dan kami betul-betul harap troll-troll internet ni cyber trooper lah. Kami harap bukanlah daripada pihak kerajaan, ya. Kami pun risau. Saya rasa persepsi ini banyak berkaitan dengan pendekatan kerajaan terhadap mereka. Kalau mereka digelar parti,
apa persepsi yang rakyat boleh adakah persepsi rakyat akan berbeza dari pemikiran macam itu. So kalau mereka diberi kalau kita ambil pendekatan berperi kemanusiaan dan penghormatan, persepsi rakyat akan berubah juga. So it has a lot to do with how government treats them. Dan sebenarnya kalau lihat dalam memorandum kami, dari segi sejarah, kerajaan Malaysia telah banyak membantu pelarian daripada Cambodia, Vietnam, dari Syria. Jadi bukannya kita tak ada sejarah, kita ada sejarah membantu. Cuma bantuan itu tidak begitu black and white, ya. Jadi sekarang kalau ada sesuatu yang jelas dalam black and white, maka di waktu berhadapan kalau ada krisis refugee atau pelarian, kita lebih bersedia untuk menanganinya tanpa tafsiran negatif daripada rakyat Malaysia. Okey, terima kasih. Social distance. No, no, go ahead. Can you no, what did you say it? You say just introduce the organization. Just say Sorry? introduce the organization. Just say Please. Yeah, you can see something. So yeah, we are Missy Solidarity. We are a youth collective, and well, we hope to represent the voice of the youth. And we want to say that we definitely endorse what was in the memorandum that we sent in today, and we condemn any harsh action taken against to immigrants, be it illegal or legal, refugee or tourists, workers, whatsoever. No human being deserves to be locked up in a cage. No human being should be treated like an animal. I'm speaking on behalf of JPKK. We are fighting for the marginalized community, and certainly the refugees are very much marginalized, and we prefer if the government would take our perspective as a proposal towards a better engagement with these communities. Saya Siva Ranjini daripada Asylum Access Malaysia. Kami rasa segala diskriminasi ataupun penindasan terhadap golongan pelarian harus dihentikan, dan kerajaan juga perlu lihat bagaimana boleh memberi perlindungan kepada golongan ini, sebab golongan ini memang secara lazimnya mereka tidak boleh balik ke negara mereka sehingga masalah di negara mereka selesai. Maka perlu lihat elemen-elemen sementara mereka ada di Malaysia, bagaimana mereka boleh bekerja secara sah dan juga bagaimana mereka boleh tinggal secara sementara. So yang itu perlu diberi keutamaan, bukan wujudkan perasaan xenofobia dan mewujudkan pertelingkaan ataupun konflik terhadap golongan ini. Saya nak cakap sikit saja berkenaan dengan approach kerajaan tentang saya Muhammad daripada Suara Rakyat Malaysia Suaram, mewakili Suaram. Jadi saya tak nak komen banyak, cuma saya nak komen tentang approach kerajaan tentang bagaimana kita handle isu pelarian ni. Sebab dekat Malaysia memang kita tahu tak ada framework yang kukuh dan jelas berkenaan bagaimana ingin menangani isu refugee. Apabila kita datang kepada contohnya ada penahanan, contohnya pihak imigresi boleh menahan seorang itu
tanpa perlu membawa ke magistrate untuk selama 2 minggu. Jadi ini adalah prosedur yang sepatutnya dilihat semula kerana kebanyakan migran atau migran yang ditahan 2 minggu itu kadang-kadang mempunyai kad Indonesia dan mereka mempunyai satu status sebagai refugee. Jadi ada banyak kepincangan dalam approach kerajaan dalam menangani isu refugee dan ini membuatkan persepsi rakyat kepada pelarian semakin buruk lagi. Apabila kerajaan menangani mereka dengan ketidakperi kemanusiaan, jadi rakyat melihat dan mencontohi perbuatan kerajaan. Dan saya berharap kerajaan Malaysia dapat memberi layanan lebih baik dan memberikan satu inisiatif untuk membantu pihak warga negara, bukan warga negara dan pelarian, dan juga sekaligus membantu mencipta persepsi yang lebih baik terhadap mereka yang bukan warga negara dan pelarian. Itu saja, terima kasih. Okay, selamat pagi. Kami hari ini di sini untuk menyampaikan satu memorandum lah dan juga seruan kepada kerajaan Malaysia, kepada Kementerian Dalam Negeri supaya lebih prihatin lah kepada masalah yang dihadapi oleh golongan pelarian migran dan sebagainya, dan supaya lebih berperi kemanusiaan dalam menangani isu-isu ini dan memastikan tiada pencabulan hak asasi manusia lah. Sebab sesiapa pun yang tinggal di Malaysia, sama ada dokumen tanpa dokumen, pelarian dan juga pencari suaka, patut dilayan secara kemanusiaan lah. Dan juga ini adalah penting sebab jika tidak dilayan secara kemanusiaan akan menimbulkan banyak lagi masalah lah. Jadi ini adalah seruan lah daripada kumpulan-kumpulan yang prihatin kepada masyarakat pelarian yang tinggal di Malaysia ini.